Amerikar mazé bóle ekdinna joj kuthot, eçé áttu joj boiçá, duniyair mazé zeto dóronor dórmo asé, fottí dórmor uggúa uggúa moloi dhaikké, fottí dórmor uggúa uggúa moloi dhaikké. Moloi ókkole iínoré hókum goijjé dé, tuáñra zedún dórmor zetuá kitab asé, fottí ekzone zar zar dórmor kitab tete aníbi. Keén hoiyé dé? Ze ze dórmo manor, é dórmor uggúa kitab nái né, kitab íba loiyaré aibá. Éçe musolmanor dórmo ola Hozorot Kari Abdul Baset damat borkatuhumul aliya, íba yó mojlis íbar mazé házir óiye. Ebela jose hoói dé, duwá botong, uggúa lal botong, uggúa háil botong. Ela botong mari dile forá cúru, 10 minit fore lal botong mari dile bon. Ekzon ola 10 minit cómoi, áttu beci nái. Zedún dórmo ola asé, beggúne fori, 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 10 minit, 10 minit fori, ebela Kari Abdul Baset damat borkatuhumul aliya íbare zettór mazé diyé, íbaye foóila cúrur mazé Sura Fatiháre telawot goijjé. Sura Fatiha íba foribár cómot bóle Kari Abdul Baset ottu 14 minit laiggé. Josore hoói de félai, óttun 10 minit ottu honikkáre cómoi no dibi. Ebela Kari Abdul Baset 14 minit fori félaiye dé, josottú botong maribálla cómoi nái. Botong maribálla monot nái. Ebela zettór mazé botong no mare, Kari Abdul Basete abbar Sura Rohmanore fora cúru goijjé. Sura Rohman fora íba céc ói giyé dé. Jose yó hoói no fare cómoi hoddúr óiye, éçe zará bibinno dóronor dórmo ola alem ókkol aiccé dé, ítara yó hoói no fare dé, añára hottún fúnir. Akérottú zaiyóre, ela zettór mazé Sura Rohman céc ói giyé, ela maincé buzí faijjé dé Kari Abdul Basetottún ek wattór mazé 45 minit cómoi laiggé. Ebela yían loiyóre jos íballa kes ekkán diyé. Honnúalla? Zibáre 10 minit cómoi dibálla zimma diyé, íballa. Ebela íbaré zettór mazé kesor mazé tuillé, íbaye hoódde, aññí fottí zonor ze bácar mazé, ze dórmor kitab asé, foródde thaimor mazé, hoódde añár kolob borabor thík accíl. Hattú hotún ar in hoódde aññí hoódde ót faiyí, zettór mazé Kuran fora cúru óiye, hoódde añáttun yián fora giyé dé Kuran íba fúniyóre, añáttu 10 minitor mazé bon gorí diya foribó dé, añáttu fora giyé. Te zettór mazé óiye, jose fáisala gorédde, tóile tuáñttú yíanolla sáza há foribó. Te tonor mazé ubáye hoódde, agor jos íbaye hoódde, zibá asami boinné íbaye hoódde, hoódde aññí ena 10 minitor mazé bon no gorí. Éçe mojlisor mazé zedún dórmo ola alem ókkol aiccé, ítara beggún dé mojlisot accíl, ítara honikká añáre icára ké no goré? Taráttu ekká gorí fusár lo. Eén zettór mazé hoiyé, ítara beggúne ek awase hoódde, hoódde Kari Abdul Basete zettór mazé Kuran fora cúru goijjé, hoódde añárattún, añára ki duniyait así, néki asmanor mazé uçí giyé goi? Añára ki zobinot así, néki zobinot nái? Añára hoódde kessú hoi no fari bar. Fora íba fúniyóre, añárar kolob ziyán asé yían, hoódde añárattú hoódde ódor mazé no accíl, añára kessú hoi no fari. Íbar mazé fool ói giyé goi añára. Toi jose hoódde, sáza diya foillé añár fúañti ítara beggúne diya foribó. Ekzone zodi kusúri gorédde óile, yíanor sáza di fare dé. E kusúri yían zodi se beggúne goijjé dé óile, noóile añár gane maf gorí diya foribó, noóile tarár gane kusúri dóra foribó. Toi hoitó saidde, Kuranor awaz, Kuranor fora, abazi ól ze fúne, íbattún endilla goríyore fúna foribó dé, íbattún, íba hoçé asé yían hoi no fare. Abazi ól kafer mucrek ókkol Kuran fúniyore, abazi ól ítarar dó mucóre añárai felaiyé dé. Allah taala Kuran odde hádis, ó maincóre Kuran odde hádisor hotá fúnibálla cúzuk dibo dé. Zaráre Allah Rabbul Alamine muhábbot goré. Muhábbot hoddúr goré? Yían hoitó sailé, Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalam, Hozorot Yakub alaihissalatu wassalamor fua. Yusuf alaihissalatu wassalam cóñça hále átate báiyainde ducmoni goríyore íbaré fatkor mazé félai dil. Entú lamba góthona asé, íba zaiyóre Misiror baccá boinné, baccá bononor baade 35 bosór baade Yakub alaihissalame fuar hóbor faiyé. Ho bosór baade? 35 bosór baade. Ebela Yakub alaihissalame fuar hóbor loi fuar hañsé zai, fuare zétka mariyóre dóriyóre ekbar biyúñc ói zagói, abbar úñcor. Ekbar biúñcor, abbar úñcor. E hálot inor asmanor mazé fóricta ókkole dekí, Allah Rabbul Alaminor hañsé sual gorédde, "Ó Allah, duniyair mazé Yakube Yusufore ken endilla muhábbot goré, endilla muhábbot goré de manúic, endilla muhábbot goré de honó zat duniyair mazé nái falla." Te tor mazé Allah hoódde, "Ó mor fóricta ókkol, tuáñra Yakufor muhábbot yíanoré bicí lage tuáñrattún, eén lager néki tuáñrattún, bicí mone hoór néki? Aziya 35 bosór baade Yakube nizor fua Yusufore lot faiyé dé, ekbar biúñc ói zargói, ekbar úñcor, yíanor mazé tuáñrattún bicí muhábbot goré eén lager néki?" Hoódde, "Allah, duniyair mazé yattún aró muhábbot goré de zat, yattún aró muhábbot goré de endilla honó manúic to añára ar nodekír." Te Allah formadde, "Ó mor fóricta ókkol, aññí añár hábibor, jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor ummot zará asé, hoóde ítararé Yakube goré diya, Yakube fuaré goré de, yattún aró 100 gunná bicí muhábbot gorí." Subhanallah. Tóile añáráre Allah ekka ekka bicí muhábbot goré né, bicí muhábbot goré? Te kintu Allah Rabbul Izzote hás goríyore ó maincóre muhábbot goré. Allar nobi formadde, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Zaré Allah Rabbul Alamin hoóde bálair erada goré, yáni zaré bicí fosón goré, bicí muhábbot goré, endilla bonda ókkol zará asé, ítararé dinor busóre foida goré. Tóile dinor busín faite añáttu hoçé za foribó? Alem ulumar hañsé za foribó, Kuran edde hádisor hotá fúnibálla za foribó. Ar noóile honódin dinor busín nuaibó. Kuran hoódde ibá duniyair mazé hoto boro ekkán hedayotor rasta. Añára beggúlore zani de, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhulla, Allar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame Allar dorbaror mazé dua goijjíl. Zettót mazé Mokkar mazé musolman ókkol hom, aró musolman zará óiye ítara komzur. Mokkar mazé duwa boro boro lidar accíl, ér bútore uggwár nam óilde Abu Jahal, ar uggwár nam óilde Umar. Ítara dunú zonolla bóliyore musolmane honó mikká solafira gorí nofarér. Musolmane ziyán mazé zar yían mazé hoctho far, musolmanoré ziyán far yían mazé mara dóra gorér. Endilla zulum zettót mazé gorér, Allar nobi Allar dorbaror mazé dua gorédde, "Ó Allah, Mokka Corifor mazé duwa boro boro bahádur asé, e baháduror bútottún tottú zaré fosón lage, ér bútottún zaré tottú gom lage, ibáre ekka goríyore hedayot diyore musolman banai de." En hoiyóre dua goijjé. Allah Rabbul Alamin dua yían Hozorot Umaror hókkor mazé kobul goijjé. Ekkán hotá buzáibálla bóliyore saidde yían óilde, tóile Hozorot Umaror hókkor mazé dua kobul goijjé, thík asé. Hozorot Umare zetúnor mazé dua kobul óiye, etúnor mazé górottú zai hoósuar bodoli, gaa gusól dúiyore, cúndor goríyore, Allar nobir dorbaror mazé zaiyore hoói nofaitto né, "Ya Rosulallah, Islam ki jinis aññí sini faijjí, Allah ki jinis aññí sini faijjí, tuñí ki jinis yían sini faillám, añáre ekka goríyore musolman bano." Hozorot Umar endilla gorí accíl né? Nuaiyé. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu Allar nobire kotol goríballa neelil duwa. Ere addan fotor mazé uggwá sahabi hoódde, "Umar, enguriyore tezir sáte hoçé zor?" Hoódde, "Aññí Muhammador holla loibálla zaidde." "Ó Umar, har holla loibálla bóliyore tui toiyar óiyos? Aziya tui Muhammador holla loibálla zoruri. Toré Abdul Muttolibor gucciye toré ziyata rakíbo né hoó sai?" En zettót mazé hoiyé, Hozorot Umare hoódde, "Ó Allar bonda, tui yó to boddin ói giyós goi bálla, tui yó to omusolman ói giyós goi bálla, tui yó to musolman óiyore, boddin óiyore, musolmanor kolma foriyore, tui yó Muhammador uore iman ainnós bálla." Hoódde, "Ói, óile age toré mari." En zettót mazé hoiyé, sahabi be hoódde, "Añáre mara noforibó. Age tui ekkán ham gor." Ki? Tui foriyargín bad de, Muhámmodor holla haçibi de bad de, añáre kotol goribi de bad de. Age tor cúddor boine dó, cúddor boinor zamaiye musolman óiye de uá. Itarar hañsé zaiyóre ekká goríyore hóbor logói, tará musolman óigiyoi. Eén hoibar fúañti fúañti Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu fissá firiyóre nizor boinor mazé, góror mazé, boinor górot zai saádde, duar bañdá. Eçé Kuran Córifor awaz Hozorot Umoror hanor mazé aiyér. Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu boinoré dhak mari hoódde, "Ó Fatema," ek rewayetor mazé Umme Jamil, arek rewayetor mazé Fatema, "Ó Fatema," eén zettór mazé hoiyé, uggúa sahabiye Kuranoré tará duní zonoré cíkar. E cíkar de thaimot Hozorot Umoror hanor mazé awaz aiyér. Hozorot Umor guccá loi aiccé dé. Ettór mazé duaroré ek rewayetor mazé boine kúli diyé, arek rewayetor mazé duar báñgiyóre góli. Boinor uggúa suar maijjé dé bóle, ekku suare boinor hansabattún rotto bair óiye. Yar fore zai boinor zamaire maitte, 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 maitte biyóc gorí félai. Ebela Hozorot Umor bout tottún baade ek kinare zaiyóre boiccé dé thaimot, ó Hozorot Umore duaror mazé tiyai tákiyóre Kuranor awaz fúnnil dé uá. E Kuranor awaz íba Hozorot Umoror kolbor mazé lagi giyói. Ettór mazé Hozorot Umore dhak maredde boinoré hoódde, "Ó zi, ó boin, aziya toré enguriyóre marilam, tor zamaire enguriyóre marilam, yar fore yó tuáñra kolima íbaré firai nodódde kiyólla? Tuáñra zaga yíanor mazé enguriyóre ki foijjíla dé? Aññí ekkán hotá fúnni dé, tuáñra hodún ki hodún foijjó dé uá, iín ekká goríyore moré dahá zina, mui ekká gorí foriyóre soóm." Eén zettór mazé hoiyé, Hozorot Umororé boine juab dedde, "Ó bái, tui eéñtte nafaikká ga, e kitab íbaré dóri nofaribí, Kuran íbaré dóri nofaribí. Allah Rabbul Alamine formadde, 'La yamassuhu illal mutahharun.' Kuran Córifor zodi dóra foredde óile, tottú age ki ówa foribó? Fak ówa foribó." Ebela fak tak óiyore gusól sol gorí zettór mazé boiccé, Hozorot Umororé e zamanor mazé onó gura Kuran Córif nái, ekkán habos. Habos yían zettór mazé diyé, Hozorot Umore Arobi zane, kiyá ítara tó Arobi ola. Ebela Hozorot Umore forer, طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu foitte, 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 وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. Eddur foijjonto foijjé. Etún mazé zai Hozorot Umore hoódde, "Ó boin, aññí yar age zedún goijjí, iín beggúlun tó kufuri goijjí dé. Aziya buzí faillám dé, dormo honnán bála dé. Aziya buzí faillám dé, duniyair mazé zedún dormo asé, iín beggúlun batel. Ekkán dormo sóthik dé, yían óilde Janab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame ze dormo añárálla bóli ainné, yían sóiyi dé. Ó boin, more ekká gorí rosí loi golar mazé bañdí, át théng saríwan bañdí, more ekká gorí ore sesai sesai Allar nobir dorbaror mazé foóñsai de." Toi ekkán hotá yián buzáiballa saidde, Allar nobi dua goríle, Allaye dua yíanoré firai no de, foirai no de dóile, Hozorot Umor sórasóri zai Allar nobir dorbaror mazé zai musolman ói faittó né no faittó? Kintu mazottún ekkán usila ki raikké? Kiyóre raikké? Kuranoré. E hotálla Allar nobi janab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, "اطلب قلبك عند ثلاثة مواطن." Hotá iínoré cúndor gorí mone rakím. Ó mor ummot ókkol, tuáñra tuáñrar kolboré tinnán zagar mazé tuaiyóre sógoi. Hoówan zagat? Tinnán zagar mazé tuáñrar kolboré tuaiyóre sógoi. عند سماع القرآن. Ek lomboror mazé Kuran fúnonor mazé. Tuáñr kolobe ki Kuran fúinto sar? Tuáñr mone ki Kuran fúinto sar? Tuáñrttu ki Kuran fúnile gom lager? Tuáñrttu ki Kuran fúnile ocánti no lager? Yían tuñí buzí faribá. Zodi se tuáñttún Kuran fúnile gom lager dóile tuáñr kolob thík asé. Tuáñttún bála kolob asé, tuáñttún itminani ekkán kolob asé. Ó bázi ól, duniyair mazé musolmanor hotá bad do. Amerikar mazé bóle ek dinná joj kuthot, eçé atu joj boiçá, duniyair mazé zeto dóronor dormo asé, fottí dormor uggúa uggúa moloi raikké, fottí dormor uggúa uggúa moloi raikké. Moloi ókkole inóre hókum goijjé dé, tuáñra zedún dormor zeto kitab asé, fottí ekzone zar zar dormor kitab tete anibi. Keén hoiyé dé? Ze ze dormo manor, e dormor uggúa kitab nái né, kitab íba loiyaré aibá. Eçé musolmanor dormo ola Hozorot Kari Abdul Baset damat borkatuhumul aliya, íba yó mojlis íbar mazé házir óiye. Ebela jose hoiyé dé, duwá botong, uggúa lal botong, uggúa háil botong. Ela botong mari dile fora cúru, 10 minit fore lal botong mari dile bon. Ekzon ola 10 minit cómoi, áttu beci nái. Zedún dormo ola asé, beggúne fori, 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 10 minit, 10 minit fori, ebela Kari Abdul Baset damat borkatuhumul aliya íbare zettór mazé diyé, íbaye foila cúrur mazé Sura Fatihare telawot goijjé. Sura Fatiha íba foribar cómot mazé bóle Kari Abdul Baset ottu 14 minit laiggé. Josore hoói de félaiye, óttun 10 minit ottu honíkkare cómoi no dibi. Ebela Kari Abdul Baset 14 minit fori félaiye de, Josottu botong maribálla cómoi nái. Botong maribálla monot nái. Ebela zettór mazé botong no mare, Kari Abdul Basete abbar Sura Rohmanore fora cúru goijjé. Sura Rohman fora íba céc ói giyé de. Jose yó hoói no fare cómoi hoddúr óiye, ére zará bibinno dóronor dormo ola alem ókkol aiccé dé, ítara yó hoói no fare dé, añára hottún fúnir. Ahérottú zaiyóre, ela zettór mazé Sura Rohman céc ói giyé, ela maincé buzí faijjé dé Kari Abdul Basetottún ek kuwattar mazé 45 minit cómoi laiggé. Ebela yían loiyóre jos íballa kes ekkán diyé. Honnúalla? Zibáre 10 minit cómoi dibálla zimma diyé, íballa. Ebela íbare zettór mazé kesor mazé tuillé, íbaye hoódde, aññí fottí zonor ze bácar mazé, ze dórmor kitab asé, foródde thaimor mazé, hoódde añár kolob borabor thík accíl. Hattó hotún ar in hoódde aññí hoódde ót faiyí, zettór mazé Kuran fora cúru óiye, hoódde añáttun yián fora giyé de Kuran íba fúniyóre, añáttu 10 minitor mazé bon gorí diya foribó de, añáttu fora giyé. Te zettór mazé óiye, jose fáisala gorédde, tóile tuáñttú yiánolla sáñza há foribó. Te tuáñr mazé ubáye hoódde, agor jos íbaye hoódde, zibá acámi boinné íbaye hoódde, hoódde aññí ena 10 minitor mazé bon no gorí. Ére mojlisor mazé zedún dórmo ola alem ókkol aiccé, ítara beggún de mojlisot accíl, ítara honíkka añáre icára ke no goré? Taráttu ekká gorí fusár lo. En zettór mazé hoiyé, ítara beggúne ek awase hoódde Kari Abdul Basete zettór mazé Kuran fora cúru goijjé, hoódde añárattún, añára ki duniyait así, néki asmanor mazé uçí giyé goi? Añára ki zobinot así, néki zobinot nái? Añára hoódde kessú hoói no faribár. Fora íba fúniyóre, añárar kolob ziyán asé yían, hoódde añárattú hoódde ódor mazé no aiccé, añára kessú hoói no fari. Íbar mazé fool ói giyé goi añára. Toi jose hoódde, sáza diya foillé añár fúañti ítara beggúne diya foribó. Ekzone zodi kusúri gorédde óile, yíanor sáza di fare de. E kusúri yían zodi se beggúne goijjé de óile, noóile añár gane maf gorí diya foribó, noóile tarár gane kusúri dóra foribó. Toi hoitó saidde, Kuranor awaz, Kuranor fora, ó bazi ól, ze fúne íbattún endilla goríyore fúna foribó de, íbattún, íba hoçé asé yían hoói no fare. Ó bazi ól, kafer mucrek ókkole Kuran fúniyóre, ó bazi ól, ítarar dóngcóre añárai félaiyé de. Aijja Arkanor musolmanore Kuran ar hádisor hotá fúnibálla dhakile, Kuranor hotá fúnibálla dhakile, ó bazi, Kuranor hotá bad do na, mahallar mazé zodi ekkán ebzahana kúlile, cótor mazé 90 gón naras ói zagói. Cótor mazé 90 gón naras. Naras ká? Hoódde añára Kuranor awaz olla hoódde górot gúmzai no farir. Kuranor awaz olla ki gorí no faredde? Góror mazé gúmzai no faredde. Ó bazi ól, íba ki musolman néki omusolman? Íba musolman táibo né? Tallar nobi formadde, "عند سماع القرآن." Ek lomboror mazé tuáñr kolobore tuñí tuai loiba de, kiyór mazé? Kuran fúnar mazé. Dui lomboror mazé formadde, "وفي مجالس الذكر." Zeçé Kuran hádisor hotá hoó za, zeçé zikir gorá za, Allar arof ókkole formadde, جہاں ذکر حبیب ہوتا ہے، جہاں ذکر حبیب ہوتا ہے، خود خدا بھی قریب ہوتا ہے۔ ان کے محفل میں بیٹھنے والے آدمی خوش نصیب ہوتا ہے۔ Hoóde zeçé Allar nobir zikir ó, zeçé Allar nobi jonabe Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallamor hádisor hotábattára fúa cúno, ó bázi ókkol, eçé bóle Allah Robbul Alamine nize baza házir ói zagói. Eçé Allah nize ki ói zagói? Házir ói zagói. E hotálla, ó bázi ókkol, dhoóñr maincór mojlisot bóle dami bone né no bone? Dami bone né no bone? Eçé zodi se mitin titin dhakile, eçé siyarmen membar dhake zodi se, ó bázi, boi no faille yíantu zaiyóre tíyai táibo de, óre zaiyóre sarar no boiye. Membaror fisóttu tíyai táibo de, izzotolla. Toi zeçé Allah Robbul Alamin táke, eçé zodi se boi faijje de óile manúic inor hondilla kúckismot óibo. Te tolla Allar arof ókkole formadde, hoóde ze honó uggwá Allar bonda e mojlis yíanor mazé boibo, zeçé Allah Robbul Alamin nize házir táke, duniyair mazé tarattún aró kúckismot wala ar honó insan no tákibo. Toi ek lomboror mazé Kuran fúnat, dui lomboror mazé zikiror mahfilot, tin lomboror mazé formadde, وفي أوقات الحلوة. Hoóde tin lomboror mazé háli somor mazé. Ki somor mazé? Ya háli somó guzaribar cúzuk nái. Mobail nelaiyé de, háli somó guzaribar cúzuk nái. Añáttun góror mazé netti, háli somó, añár dhake honikka nái, hotá hoibálla, matibálla. Etunor mazé añár híyalot, añár kolobot, añár dilor mazé ki guzorer, eilla hodún kolfona no goré? Te añára kolfona hondin gorí de? Ó bázi, hás gorí Ruáingga koume ratiya neçibar somot mazé kolfona goríbo de. E hoitó sailé aró dhoilla. Allah duniyai banaiyé, asman banaiyé, zobin banaiyé. Allah yíanre edún neemot diyé, inore báfiyóre, sóore bore ekka gúm zaiyóre, fojorottú nuwás foitto zaiyum. Endilla ekkán báfa, aññí zodi báfi faijjí de óile, añáttun ki asé? Bála kolob asé. Yar uldha zodi báfo de óile, hondilla, binna honnát zaiyóre, duan bisile mal bicí besa zaibo, zilafi honnát bisile bisa zaibo. Endilla duniyair báfa zodi se añár kolobor bútore táke de óile, añáttun bála kolob nái, bála kolob nái. Allar nobi formadde, tinnán zagar mazé tuáñr kolobore tuáñi saiba. E tinnán zagar mazé zodi tuáñr kolobore tuáñi no fo de óile, فإن لم تجدوا في هذه المواطن, ó mor ummot ókkol, e tinnán zagar mazé tuáñr kolobore zodi no fo de óile, Kuran fúnar mazé tuáñr kolobore no fo de óile, zikiror mahfilor mazé tuáñr kolobore no fo de óile, háli somor mazé tuáñr kolobore no fo de óile, hoóde tuáñttun Allar dorbaror mazé sual gora foribo de, فاسأل الله. Allar dorbaror mazé ki gora foribo? Sual gora foribo de, أن يمن عليك بقلب. Ó Allah, añáre ekkán eén kolob de, ziyán loiyóre aññí cántir sáte zindigi gorí fari. Endilla ekkán ki de? Kolob de hoiyóre sual gora foribo. Allar nobi formadde, فإنه لا قلب لك. Ó mor ummot ókkol, tuáñrattún hoóde kolob nái, kolob nái. Tuáñra Allar dorbaror mazé ekkán bála kolobor sual goró. Te bóle añára zar zar bútore báfi sai na. Añár kolobe ki hoór? Ki Kuran fúinto sar? Ó bázi ókkol, ki gana fúinto sar? Aijja zar zar bútore ekkán maf di sai. Aijja mahallar mazé, ó bázi ókkol, sairó dhákettú milailé 400-500 gór táibo. Táibo né no táibo? Táibo. 400-500 góror mazé duizonor hotá bad do, ekzonor zon milailé 500 zon. Táibo né no táibo? Tákibo. E 500 zonottún beggúlla milaiyóre 40 zon manúic aiccé de eçé. Aró 460 zon manúic no aiyé. Eçé zodi se tal bazana zodi honó góror mazé goríle, ó bázi ókkol, ítarar góror mazé boibálla zaga der né? Tal bazanar mazé boibálla zaga de né? No de. Ó bázi, raite rait botti ai táke de. Eçé hoóde hotá ín buzé né? Urdu buzé de hozon asé gana dile? Nái. Añárar eçé ar Bangala bec buzé de, Bangala beggúne buzé de asé né ki eçé? Nái. Edin añára kemp 13 mazé ekká mahfilot giyí de, éçe uggúa bokta ainné, Bangla bokta, 5000 tiya di bóle. Íba Arkani sábor fisóttu goijjé. Te añí ekzonottú wazor baade fusár loidde, "Ó bái, waz duwa keén óiye, bicí duróttu anílam huzur íba?" Hoódde, "Ó bái, bicí cúndor óiye." Íba í kiyór hotá hoiyé? Hoódde yían to hoódde kiyal no gorí. Waz bóle bicí cúndor óiye, íba í kiyór hotá hoiyé, ín íba hoi no fare. Te eçé tal de de, sound baade, eçé dhum dhum fúçe de, eçé abas de, ó bái, man no de mate, sur lagga sound no mata diye, eçé to manúic ókkol hodún asé, ar hodún zaiyóre tiyai tákiyóre, ó bái, gura rait tiyai táke de, cúde nasa de, e tal íba fúne de, endilla bicí nái. Asé né nái? Asé. Añára cótor mazé ó bái 90 zon íbar mazé óile, añárar bútore ki bála kolob asé, añárar bútore ki itminani kolob asé, ze kolob loiyóre jahannamottún basiyóre jonnotot zai fare de endilla kolob, aijja añára hozonottún asé? Allah pak añára beggúnore e Kuran ar hádisore kodor gorí duniyaittú zaibálla Allah pake beggúnore toufik ata formok.